Kiman jon manu para ama khan ke help kuri kena ase. Apni khan ke bi Isor para blessing rakhi dibi. Moikhan la minister. Tar para ena tak kuri dibo koina yat nokuri na thaka. To ajikali la dusra manu khan to etu khan chutu mutu khan to kon para bi yat kuri na nasai. Hoilebi Hello guys, aji bi narukhi kena moi yate brother Yimkong tai logote Sibongsang village te ahi kena ase, aro etu kile ahishe koile moi laga video kun hi sai ase apni khan toh bhal para jani kena thakibo, kile mane moi ekta charity video enaka banai kena thakishe. So aji toh hoishe koile date 4 June 2026 ase. Viewers, moi apni khan age te moi para koa nishina aro apni khan age te moi para wada kura nishina aji moi yate brother Yimkong Chang tai laga ghor te moi yate apni khan laga motob kinaka ahishe moi etu tai khan ke etu hand over kuribo karne moi ahi kena ase. So viewers, poila moi apni khan ke thanks kobole mon ase. Moi apni khan ke koa nishina moi laga viewers khan moi ke tai khan dukh opor te video banai dibi ena koi, aro upai nai, aro moi toh tate jai kena video banai di apni khan moi ke sorom khabole nadi kena nohoile moi ke khushi pabole di kena etu apni khan laga motob dikhishe. Moi poila apni khan ke ena khushi pai ase de koina moi ekta ena koi dibole mon ase viewers. Aro yate moi logote yate Yimkong laga ama bi ena bohi kena ase, aro Yimkong laga didi bi ena bohi kena ase, aro Yimkong laga sati bi ena bohi kena ase. Viewers, moi etu poisa etu hand over nokura time te tai khan bi khushi pa toh kinaka ase, nohoile tai khan bi apni khan ke ki kotha ena phunsabole ase, moi ekbar hudibo kuri kena last te hi moi apni khan ke etu poisa toh kinaka ahise etu koi dibo de koina etu ekta ena koi di ase. Itya yate kuntu bimar hoi kena thaka Yimkong ase, tai laga ama ke age hudibo, tai bi apni khan opor te khushi pa laga kotha hoile bi nohoile tar para bhabana phunsai dia laga kotha ase na nai, ekbar enaka tai ke time dibo de. Itya yate koi aha nishina moikhan enaka sob bohi kena ase. Moi poila Yimkong laga ama logote enaka time di ase. Tat ho tuku akung langke shanga ho tuku ai chikaman shale ko shale bu shanga haun la witip la lungku shi do lunan tat oling ko haune kumkuan ho tuku haune hai kumkuan nyak sinam lati che toke o ekona chingkuan au tan shingo ekona chingkuan toke ho tuku sanua ho nyak sinam ko toke amlang aye dila bu akung la toke ho tuku yipshang ayi bangi hau je alunga ji hai la bu nga to ji kau ta ka gila bu ka yang kui ku nyak sinam kui toke hau la thono ko hawe ai magla ji hawe moli ying sige chau sing sige khe thono ko hau la bu kui toke ninsang ku ko toke sen YouTube kum pula ke toke ai bo ninsang ku ta thumai ku ta haune ho kum ku bu tuku oling ko sene ai bo thumai ku ta to ji hai sen ji to ji shale ko ho tuku kya hibu khonsak bua ho tuku thiu wo lo bu ko ai bo olin ta ying si ji toke mok chunga toke sen sang bu chunga yunin ying sige toke sen ye bu chung chimpen chunga mok chunga ki bu chunga sen la ai bo thua au tan chunga thua ai bo olin da toke mukhai ai bo hakua shi toke kane bu lang ke oling ko kan la nyin sang ku ko kene ke wei lo thiu ko gila bu akung lang ke au tan chunga thono ko khe kai lung kuan toke oling ko ho sang kung se ko lungdi bu shanga ai bo olin da kan la thumai ku da au tan shunga thono ko lo wa ai bo olin da sangka bu shung la ke toke ho sang kung shanga ke toke au tan shunga ho sang kung a la shung ying sige Kang sala shungai kai. Tima ben ben do ai bo thono wa. Sanwa. Wu ying sige te si bo ying sige ai bo sano go lo wa. Ai bo olin da. Ho sangkung a kai. San up yo ko ai bo sano wa. Kui ho sangkung la kai nyin sangku da. Ai bo olin da. Kui. To kai. San jegan to kai. Olin go. Ho to ke. Thono go lo da. Pu si te so go, oling go thono go lo da, ta so go. Kui, olin da kane bo nyin sang ku go to ge, kan la to ge ai ku la bu ga agi lau si ge. Kane bo lang ge jem dang, mu ka yong ha gu shi no do ko le no da. Hello viewers, yate aunty para nijor kotha para he ena koise, etu Yimkhiung age te March mohina te Mokokchung para loi kena tai ke modot kuri kena aro para tak sai kena kun para he yate pohonchai dise tai koa toh. Etu khan ke bi sob logote thanks de koa laga etu tai koa toh ena koi di ase. Aro etu bosti te thaka manu pura chutu para dangor tak sob ahi kena aro etu he nohoi na yate council khan aro church khan sob ahi kena tai khan laga etu ghor te ahi kena modot dia nimite bishi khushi pai ase. Aro etu he nohoi kena aunty para koa toh hoise koile khuri khan nishina nohoile saman khan para enaka modot kura aro etu he nohoi kena aro toka poisa para loi kena kun he modot kurise thanks de koa laga etu enaka koi di ase. Aro viewers, aro yate Yimkhiung laga didi ase, tai para bi apni khan ke ki pohoncha bole ase, moi tai ke bi ekbar enaka time di ase. Aji ama khan para apni khan ke khushi pa laga ekta kotha kobole mon ja toh, apni khan kiman jon para apni khan moikhan laga dukh sai kena eneka apni khan ke help kuri kena ase. Ama khan bi bishi khushi pai kena bohi ase. Ama khan la mon dukh thaka time te eneka thakishe hoile bi apni khan para sai kena ama khan bishi aji eneka khushi pai kena ase. Etu para uncle aro etu bhai tai jon tai ke mili kena eneka ahi kena apni khan ke video banai di kena ama khan bi tai jon ke bi bishi thanks di ase. Aro apni khan ke eneka koa nishina ama khan dukh hua karne apni khan ke koa nishina na help kura bi apni khan ke bi bishi thanks di ase. Aro apni khan ke moikhan toh eku dibole nai hoile bi kiman jon manu para ama khan ke help kuri kena ase. Apni khan ke bi Isor para blessing rakhi dibi. Aro apni khan ke bi ama khan para bi pray kuri thakibo. Aro aji ama khan laga bosti manu khan para bi ama khan ke eneka church laga te aro youth khan side te bi eneka ama khan ke eneka modot kuri kena ase. Etu para ama khan kobole mon thaka toh ama khan dukh kuria thaka time te eneka help kura toh apni khan ke bi bishi thanks di ase. Bosti yate laga hoile bi ama khan ke modot kura toh apni khan ke bi bishi thanks di ase. Ama khan para eku dibole nai etu para moikhan para bi apni khan ke pray kuri thakibo. Aro Baba Bishang minister ahi kena moikhan laga ghor te bhai nimite ama khan para tu eneka ahi kena bhai nimite bemar thaki kena ahi kena moikhan la bhai nimite log kuribo koina tu bhabna hi nai hoile bi Isor morom para eneka moikhan tu eku najane takhan ahibo koa tu hoile bi achanak ahi kena eneka log kuri kena ja tu Baba Bishang minister ke bi bishi thanks di ase de. Aro yate kun tu etia bemar humai kena thaka etu laga friend ase, tai bi apni khan ke apni khan laga opor te kiba message pothabole ase na nai, tai ke bi enaka time di sabo. Thank you. Firstly, moi sir ke bishi khushi pai ase. Etu sir Bongkam ke moikhan tar la etu Yimkhiung la family khan para moi ke reach out kurise, enaka talk di ase. To etu tai ke modot kuribole karne kinaka kurile to bhal hobo koina reach out kura time te moi to yat tu sir hi ahishe, sir Bongkam ke, tai ke, kokai ke call kurishe. To ena hote time te, sir, eku dusra nokoi na, acha, modot kuribo toh, eneka manu ke modot kuribo toh koi na, tai etu la mission tu start kurise. Etu karne moikhan tai ke eku dibole nai, hoilebi moikhan bishi tai ke khushi pai ase. Aro ya viewers khan, apnan, aman etu mission tu apnan nasai naloi kena tu success nohobole la thakishe. Hoilebi apnan pra ena kunuba pra poisa, kunuba pra pray, aro etu sob milai kena etu mission success kura karne apnan sob ke thanks jani di ase. Aro aman sob manu pra etu age te bi hoilebi, pray pra hoilebi, sob manu pra pray te hoilebi yad kuri thakibi. Aro aman Dingsang manu karne tu sir nishina manu thaka tu bishi khushi pabole la ekta ase. Etu pra sob manu pra etu aman eneka dusra manu bi eneka manu needy manu khan nohoile tu poor manu khan ke modot phunchabole karne sir nishina manu tu bishi important ase. Etu karne sob manu pra etu aman channel tu support kuri kena age tak pohonchai dibole karne aro dusra khan ke help kuribole karne sob manu pra support kuribi koina etu bi moi la side pra ekta request jani di ase. Aro kiman jon pra modot kurina ase, apnan sob ke aro bi once again thanks jani di ase. Aro aman yad nokuri na thaka minister, aman la minister, aman tai ke, tai pra ena tak kuri dibo koina yad nokuri na thaka. To ajikali la dusra manu khan tu etu khan chutu mutu khan tu kon pra bi yad kuri na nasai. Hoilebi tai pra iman tak bhabi na bosti tak ghor tak ahi kena pahunchi na Tuensang pra aman olop tu distance ase. Hoilebi tai eneka bosti tak ahi kena log kura tu aman tai ke bi bishi khushi jani di ase. Tai la family aro tai karne aman Isor ke blessing mangi di thakibo. Thank you. Hello viewers, bi aha nishina bishi khushi pai ase. Aro moi bi tai khan koa opor te apni khan laga support dikhi kena thanks de koina etu ekta enaka koi ase. Viewers, moi etia toh hoishe koile moikhan laga support toh kinaka thakishe, nohoile apni khan kinaka kurina modot kuri kena thakishe, moi etu ekbar enaka koi dibole mon ase. Aji koa nishina malik khan pra nohoile bimar manu khan pra tai khan laga account thaka nai, etu pra moi side pra ena account toh moi provide kurina ena thakishe. So tate account te aha toh hoishe koile 54,945 ena ahishe. 54,945 ena ahishe. Aro tai khan logote bosti manu khan nohoile yate ghor osor khan tai khan ke ahi kena tai khan hat te dia toh 4200 ena ahishe. Aro etu total kuri kena aji charity video te poisa aha toh hoishe koile 59,145 ena ahishe. So viewers, moi apni khan ke bishi khushi pai ase. Kile mane bishi dukh te ena thaka time te apni khan laga support bishi paise. Aro etu bhabana kuri kena saishe koile moikhan etu video tu hoishe koile last month phale banai laga thakishe. Hoile bi bhabana nathaka laga aji kuntu 59,145 aha toh moi karne toh bishi dangor ase. Apni khan ke bishi khushi pa laga bi ekta ena koi di ase. Aro moi yate etia poisa toh Imkhong laga ama logote ena hand over kuri ase. Etia koi aha nishina yate account laga aro tai khan ghor te ahi kena modot kura laga etu poisa toh apni khan pra modot kura toh etu ase. Etu toh hoishe koile viewers khan pra modot kura laga ase. So etu poisa toh hoishe koile moi ama ke di ase. Hoile bi moi yate ekta duita ena kotha kobole mon ase. Aunty, etu poisa toh hoishe koile moikhan ke, moikhan video bana nishina Imkhong laga halat sai kena manu pra etu poisa toh dia laga ase. Etu pra etu poisa toh hoishe koile apni bi jani kena thakibo, hoile bi apni jana laga opor te moi ekta duita ena kobole mon hua toh etu poisa pra Imkhong ke dawai lobole hoile bi, nohoile kha lua hoile bi, tai ke ki need ase, aro tai ke ki important ase, etu poisa toh misa misi naphelai kena, Yongkhong laga help nimite etu poisa toh use kuribi de koina, etu bi ekta apni ke ena request kura opor te aro jana opor te bi enaka koi kena di ase. Bishi khushi pai ase moi yate apni khan opor te moi thanks kobole enaka monjur hoi ase. Viewers, itya koi aha nishina moikhan toh ekta YouTuber ase aro manu nishina bishi subscriber ena bi nai, huru muru itya hi start hua laga ase. Hoile bi apni khan laga support sa hisab te sabi, aji tai khan kandi kena pua homoi te apni khan laga modot bishi paise. Moi apni khan ke bishi khushi pa mon te bi kobole napara laga ekta thanks enaka phunsai di ase. Viewers, aji yate Yimkhiung laga tai bimar opor te saise koile, moi jua kali Yimkhiung laga bhai logote bimar toh halat toh kinaka ase na koina phone kura time te Yimkhiung laga bhai para moi ke koise, moi kheti te jai kena ase, ena koise. Toh moi tai ke koa toh kheti te toh kinaka bimar hoi kena aro humai kena thaka time te toh kinaka jaise, ena koa time te moikhan Sibong sang laga bosti khan, church khan para moikhan bimar thaka para kheti toh pura khas khas ena rakhi kena ase. Hoile bi moikhan Sibong sang laga church ministry khan aro department sob milai kena aro bosti manu sob milai kena tai khan 40 plus para etu kheti kuribole jaise aro modot kurise koa moi ketia hunise. Viewers, moi bishi khushi paise. Thanks de Sibong sang church ministry khan, apni khan laga morom aro apni khan laga support ena dikhi paise koile bishi Isor logot bi thanks di ase aro apni khan logot te bi thanks di ase. Sabi, aji toh tai khan family toh hoise koile apni khan para aji tai khan dukh pa te etu help kura nai koile ki hobole thaka ase. Hoile bi apni khan laga ministry para ena modot kura toh bishi khushi, ena bi moi side para koi di ase. Aro apni khan laga ministry toh rukhi kena Isor para aro age te bhal rasta loi jabi koina moi side para bi etu koi di ase. Aro aji moi apni khan age te iman poisa etu dibole para aro apni khan laga modot etu ketia saise. Etia toh moikhan bi mission kam kuribole jani ase naki? Viewers, bishi khushi pai ase de. Aji moi toh hoise koile tai khan ke modot kuribi de, tai khan dukh ase de koina phunsai dia laga hi thakise. Hoile bi apni khan para moikhan para modot kuribo toh, moikhan para sabo toh koina apni khan para khabole laga nohoile lobole laga etu sob naloi kena apni khan etu modot kurise. Moi yate etu video tu sai ase koile moi yate ekjon ama Dimapur te thaka ama ekjon para phone kuri kena moi bi mota nai aro tai laga bacha tinta na duita koise, etu enaka sai kena bohi ase, bishi dukh te enaka bohi ase. Hoile bi kuntu Yimkhiung laga video dikhise, tai bi suku pani bi ulaise aro tai hajara ja tu koise koile 300 rupees karne jai thakise koi. Hoile bi tai para phone kuri kena etu 300 tu moi nalobo de, etu Yimkhiung ke phunsai dibi koina enaka moikhan ekjon sister para enaka koise. Bishi khushi pai ase sister. Aro etu hi nahoi kena etia 1 toka para loi kena 1000 tak bi enaka modot kurise de. Aro etu hi nahoi kena aro yate moikhan laga Shri P Bashang Mongbajang minister tak bi etu ghor te aise. Aji kiman bi moikhan aro moi para ena review kuribo karne apni khan logote khushi para ahi kena ase. Bishi khushi pai ase viewers. Aji tu hoise koile moi charity video tu banai kena thaka apni khan ke update kuribole karne aha laga ase. Etia tai karne charity video tu aji para bon hoi ase. Aro lagise koile next day kuribo. Etu karne kun kun para he modot kurise apni khan ke thanks de koina etu kotha phunsai di ase. Narukhi kena aji laga video aro aji laga content tu yate para ses kuri ase. Thank you. Viewers, etia Yimkhiung toh tai laga halat enaka ase. Age te koi aha nishina tai aro hoishe koile etia toh bisna para hila hili bi kuribole napara laga condition te ekta ase. Aro theng hobi, hat hobi, ekdom sita kurina na, etu hilibole napare na, aro uthabole karne toh ekdom upai hi nai. Aro bisna para etu tai enaka khumai kena thaka toh hoishe koile, etia toh bhat bi khabole napare, aro kuno rokom cha nohoile pani olop bi khai ase. Etia toh khabole bhat nishina, biscuit nishina, etu khan nakhai. Age te toh khai thakishe bi, aji toh kotha bi olabole napare kena enaka ase. Viewers, koi aha nishina, apni khan laga support dikhi kena bishi khushi pai ase. Aji toh hoishe koile moi bi etu enaka ase de koina apni khan ke pongcha laga thakishe. Viewers, thank you de. Kun kun hi madad kurishe, apni khan ke bishi khushi pai ase. Aro apni khan laga life, aro apni khan laga journey, aro apni khan laga family sob opor te Isor para bless kuribi koina enaka koi di ase.